Во веки веков праздник народный людей из брони, день бронетанковых войск. Знамя победы с честью несли Кавказа сыны, танкисты Апсны, отцов Кенгуру с боями к победе пришли. За танкистов Апсны. Эту песню поют. Аиашьараҟны зыгәра гоу, аҩызараҟны иԥышәоу, аибашьраҿы игәымшәо, ацәгьеи абзиеи рҿы есымша зыжәлар рыгәҭа игылоу ҳәа ихьӡ рҳәоит Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан Гәымсҭатәи афронт аҟны акәылсты техника акомандаҟаҵаҩыс иҟаз Аԥсны афырхаҵа Фазлыбеи Лезбер-иԥа Аҩӡба. Фазлыбеи диит март 24, 1957 шықәсазы Ҟәланырхәа ақыҭан, аха нас ихәыҷрагьы, иқәыԥшрагьы, еибашьра аамҭагьы, уи ашьҭахьтәи иԥсҭазаара зегь зыдҳәалоу иқыҭа гәакьа Ешыра ауп. Ешыратәи ахырӷәӷәарҭақәа руак аҟноуп уажә ишәыдаҳгало акадрқәа ахьҭыхыз, уи 1993 шықәсазы акәын. Усҟан ҳазҭааз иреиуан Фазылбеи Аҩӡба командаҟаҵаҩыс дызмаз аҩбатәи абаталион. Иара усҟангьы Фазылбеи инапаҵаҟа иҟаз атанкистцәагьы гәахәара дула ихцәажәон. Командир нашего батальона Фазылбей Авидзба. Человек и вправду, вот, на которого можно как на командира положиться. Он, хотя не танкист, но он уже даже умеет стрелять, нормально даже стреляет с танка. И вот каждый наш выстрел, он ими корректируемый, попадает в цель. Вот таких бы побольше нам ребят, и победа была бы уже давно за нами. Гәымсҭатәи афронт аҿы ҩ-бригадак раԥҵара хықәкыс ишьҭырхит акомандаҟаҵацәа. Аҩбатәи абаталион аибашьцәа иҟарҵеит аҳәара, ркомандир Фазылбеи дышрыцу иаанхарц. Уи аҩыза аҳәара ҟарҵеит акәылсы техникала еибашьуаз атанкистцәагьы. Уажәшьҭа Фазылбеи иара ихаҭа иалихыр акәхеит урҭ рахьтә акы, иагьалихит акәылстәы техника. Командиром роты у нас был капитан Зантария. И вот мой первый выстрел, если вот так сказать, ну, было благодаря вот капитану Зантария. Он мне это показал, потом потихонечку меня научили водить на БМПшке и на танке. И так потихонечку судьба ближе, ближе связывала к боевой технике. Был командиром бронегруппы, потом стал командиром бронетанковых подразделений. Август 14, 1993 шықәсазы атәылахьчара аминистр Сулҭан Сасналиев иҟаиҵаз адҵа аномер 183-тәи ала, зегь раԥхьаӡа акәны Аԥсны иаԥҵан акәылӡтәы танктә баталион. Абаталион командирс дҟаҵан акапитан Фазылбеи Лезбар-иԥа Аҩӡба, ихаҭыԥуаҩцәас Арзанбеи Владимир-иԥа Чычбеи, Гена Урыч-иԥа Смыри, Шамиль Омар-иԥа Аӡынбеи. Абаталион аштаб еиҳабыс дҟаҵан аподполковник Валери Семион-иԥа Цкәиа. Абаталион аҟны иҟан атанкқәа ԥшьба, АБМП-қәа 25, МТЛБ-ки. Аԥсуа танкистцәа рыԥсы аныршьоз аамҭаз ирҭаауаз рацәаҩын ахырӷәӷәарҭаҿ иахьгылаз. Убас, арҭ ижәбо акадрқәа анҭысхуаз, атанкистцәа ирҭоуп аԥсуа шәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба, аҵарауаҩ Олег Шамба, апоет Рушьбеи Смыр, ашәаҳәаҩ Анатоли Алҭеиба. Сан бызгылоит былаӷырӡ быкәашо, сан егьсыхьуам, ус бымгәырҩан. Инеиқәырҵыр дуазыруеит ицәыҵакәан. Сҩызцәа, сааныжьны шәымцан, ишԥоуҳәеи, ихырҵәама сызшьапы? Акәзааит, акы иалшогь рацәоуп. Схьымӡӷызаргь сыжәга даҽазнызаҵәык, сааншәыжьыргь сшәыхьӡоит зегь акоуп. Ахәрашәа, шәҳәа уара ахәрашәа. Ешыра, ари афырхацәа рқыҭоуп, ари Владислав иқыҭоуп, ари са сахьааӡаз ақыҭоуп, ари са сзын иаҵанакуа даараӡа ирацәоуп. Ешыра ақыҭа сара сзын иԥшьоу қыҭоуп. Фазлыбеи Аҩӡба иҭаацәара, иҩны, идәны рызегьы аибашьраан иԥыхха еиқәырҵеит. Он превратил свой дом в огневую точку. Оттуда, выкопав капонир, он контролировал вот эту дорогу на маяке от 14-й школы и дальше. И ни одна машина, ни одна бронетехника не могла проехать, чтобы он не был поражён. Аибашьраан иблыз Фазлыбеи Аҩӡба иҳабла Кәтышьха, иахьа уажәраанӡагьы ахьышьҭрахь изымхынҳәыц. Араҟа ашҭақәа, анхарҭа ҭыԥқәа, ахәышҭаарақәа рылахь еиқәуп, избанзар аԥшәмацәа ахӡам, иблуп, иԥҽуп. Убас алахь еиқәуп Фазлыби иаб игәараҭагьы. Уажә ҳара ҳааины ҳахьыҟоу Аԥсны афырхаҵа Фазылбеи Аҩӡба анкьа иҩны акәын. Ишыжәбо еиԥш, иахьа ибылны игылоуп. Фазылбеи, ари акакәым, ари аҳабла Қәҭышьха зегьы блуп, аҳабла зегьы иаланхоз. Сара издыруеит, аибашьра анцоз шәара шәыҩны амца кны ианыбылуаз аамҭа азыҳәан абарҭ ахырӷәӷәарҭақәа рҟны абџьар кны шәгылан. Изеиԥшрааз усҟан шәыҩныҵҟа аҭагылазаашьа? Иахьа ари ааха ижәбо ари агәараҭаҿы, ари са сгәараҭоуп, аиашазын, хымԥада сгәы иалоуп, аха ари сара сымацара сакәӡам изыхьыз. Ара еилых ҟамҵаӡакәа иахьа еилынхоз абри Қәҭышьха аҳабла Ешыра ақыҭаҿы абри зегьы абри аҩыза аҭагылазаашьоуп ирымоу. Иахьа абас иаҳҳәозар, зегь раҳаӡа сгәы иалоу, аҩны ҿыц уаргылар ҟалоит, абаҳча ҿыц ҟауҵар ҟалоит, аха иахьа иаҳзмыргьежьуа ҳҩызцәа роуп. Иҭахаз, фырхаҵарала зыԥсадгьыл зыԥсы ақәызҵаз, абарҭ роуп иахьа гәалас, хаҭалас исымоу. Абра са аҵара сзызҵоз, иахьа аиаша шәасҳәап, аӡәгьы иԥсы ҭаны даанымхаӡеит. Ари зегьы фырхаҵарала рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Уи аамышьҭахьгьы иахьа еизаанхангьы иҟоу хәыҷык абри аҭагылазаашьа абас ишыжәбо ала, ара аангылашьа рымоуӡеит, ҳқыҭа ҭацәит, ҳаиԥхьанартәеит иааизынхангьы иҟоу. Абри зегьы, хымԥада, гәалас исымоуп. Иахьа сара Ешыраҟа сгьежьны ҿыц анхара салагеит, аха сара избаӡом уаанӡатәи сзланхоз, ачеиџьыка зцаҳфоз, ҳацыхәмаруаз ҳҳәозар, 50 шықәсақәа раԥхьа рнеиҩс абри зегьы игәхьаазгоит. Иашоуп, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, иахьа рхәыҷқәа зҳауеит, аха убарҭгьы сыбла ихгыланы абри зҳар, иахьа ақыҭахь ацар иаҳагьы сгәахәра шьҭыхуан, аха уи аҩыза аҭагылазаашьа макьана иҳазаԥымҵацт, ҳаԥхьаҟагьы ҳгәыӷуеит, агәыӷрагьы ҳамоуп, иахьа зегь акоуп, ҳара ҳгәы кажьны ҳаҟаӡам, ҳҩызцәа, ҳашьцәа рыԥсҭазаара рхы аҭнырҵеит, аха иахьа Ешыра ақыҭа зегь акоуп, ԥхьаҟа ицоит, аизҳара иаҿуп, иҵегьы ԥхьаҟа абзиарақәа ҳбо Анцәа ҳҟаиҵааит. Қәҭышьха аҳаблаҿ уажәшьҭа ибнарахаз, ауаҩы дахьзымнеиуа ақьаԥҭақәа рацәахеит. Ауаҩы дахьахым бнарахоит, иқьаԥҭахоит, дара аӡыхьқәагьы ҭабоит. Аха агәра ҳгоит арҭ аҭыԥқәа ас иҭацәны ишнымхо, акыр шықәса царгьы, Ешыра аибашьра ианнаҵаз ахәрақәа шҟьо, Ешыра ақыҭа аибашьра ҟалаанӡа иамаз ахаҿы ԥшӡа шаиуа. Зегьы еиҭашьақәзыргыло ауаа роуп, ахәра зырӷьо аамҭоуп, аамҭа зегь ахәышәтәуеит. Во веки веков праздник народный людей из брони, день бронетанковых войск. Знамя победы с честью несли Кавказа сыны, танкисты Апсны, отцов Кенгуру с боями к победе пришли. За танкистов Апсны. Эту песню. Фазлыбеи Аҩӡба занааҭла анџьныр-ргылаҩуп. Аԥсны аибашьра ҟалаанӡа изанааҭ ала аус иуан, иргылон аҩнқәа. Аха аибашьра аамҭазы Гәымсҭатәи афронт аҟынтә икылкаан дреихсыр акәхеит иара зны иргылоз аҩнқәа. Избанзар, уаҟа иқәтәан ақырҭуа еибашьцәа рснаипер хысыҩцәа. Аӷа иахь имаз агәаӷ иахҟьаны автомат аҟны даанымгылеит иара. Ҟазарыла инапахьы иааигеит акәылӡтәы техникагьы. Успешно он научился и командовать, и сам пользовался бронетехникой очень хорошо. А в конце это был действительно настоящий танкист. Абас ихы аҭахыз иҳаҭыԥқәа рҿы, досу илшоз рыла ихы дамеигӡаӡакәа, илымшо зегьы ихы иалыршаны афырхаҵара аадырԥшуан. Сара исыздырӡом ешьарак еибашьҩык абас дшьамхышгыланы, ма игәы ҭрысны дхьаҵны дцеит ҳәа. Иҭахаз аҷкәынцәа рызегьы фырхаҵарала хымԥада иҭахаз роуп. Рахарҭа бзиахааит, уи ҳәарас иаҭахузеи, есымша ҳгәаҵаҿ иаанхоит, иахьагьы гәалас иҳамоу дара еиқәхьааҳгоу ҳҩызцәа роуп, ҳашьцәа роуп, са схаҭала исҳәозар, сара абри акәтышҟа сааӡеит, ахәыҷра ҳҳәозар, аамҭа анҳаагоз, аҵара зцаҳҵоз, иахьа сҩызцәа зегьы ҭахеит. Уи са сзын даараӡа игәыхь дууп, сыԥсы ҭанаҵгьы исхашҭӡом. Ешыра ирылдыршоз, иаҳа ихаҭахыз аҭыԥ исылшап ҳәа игәы ихаанагозгьы, абронетехникаҿоума, аразведкаҿоума, штурмовой баталион ҳҳәозар, аразведкаҿоума, иаҳа ихы ыҟамыз егьыҟаӡамызт. Ешыра мацара акәӡамызт иахьеибашьуаз, амцагьы иаҳагьы иахагӡаз ихы ыҟаз акәзаргьы ҟалап, аха Ешыра есымша ицон иаҳа ихыцәгьаз. Уагьы иахьнеиуаз рхы ԥхьаргаӡомызт. Ажәыларақәа зегьы ирылахәын, убас иаҳҳәозар, абри раԥхьатәи аиааира ҳҳәозар, Гагратәи ахақәиҭраан уагьы аҷкәынцәа иаҳцәҭахаз имаҷыҩӡам. Убас иаҳҳәозар, Мрагыларатәи аганахьгьы аҷкәынцәа, абри аҷкәынцәа ирҳәон, ирчеидкыланы вертолиотла, маниолма ирылшоз зегь рылагьы уахьгьы рыԥсҭазаара рхы ақәырҵон. Ҳара еилаҳхуаз ҳамаӡамызт. Ҳара Ешыра аӷа Очамчыра даҳшьыма, ма Гагра даҳшьыма, ма ара даҳшьыма ҳәа ҳара уи акәӡамызт иҳамаз, хықәкыс иҳамаз акакәын, ҳаԥсадгьыл ахы иақәиҭтәны, аиааира ҳаманы, абри акәын ҳазегьы ҳазызԥшыз. Минимальными потерями его бронетехника дошла до реки Ингур. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба аибашьраҿ иалкаахаз афырхацәа агәымшәақәа, акомандаҟаҵаҩцәа, раԥхьатәи арратә ҳәынҭқарратә ҳамҭа зиҭоз рхыԥхьаӡараҿ дыҟан Фазлыбеи Аҩӡба. Арҭ акадрқәа ҭыхын 1993 шықәса декабр анҵәамҭазы. Здесь имя моего земляка, вот, в котором я никогда не мог бы предположить, что в этом спокойном, сдержанном человеке, что он станет командующим бронетанковыми нашими силами. Авидзба Фазлыбей Лизберович. Авидзба Фазлыбею Лизберовичу. Поздравляю тебя. Поздравляю. После войны Фазлыбей не оставил армию, хотя он не профессиональный военный, он начал формировать бронетанковый батальон, который возглавлял многие годы, вплоть до ухода депутатом парламента Республики Абхазия. Во веки веков праздник народный людей из брони, день бронетанковых войск. Знамя победы с честью несли Кавказа сыны, танкисты Апсны, отцов к Ингуру с боями к победе пришли. За танкистов Апсны. Эту песню. Аԥсны аибашьра ашьҭахь Фазлыбеи Аҩӡба командаҟаҵаҩыс дызмаз атәылахьчара министрра иатәыз аҩбатәи акәылӡтәы техникатә баталион аруаа ҳтәыла шәарҭарак ианааҭагылоз раԥхьа инагылоз иреиуан. Убас инагылон Аԥсны аибашьраан акәылӡтәы техникатә баталион аҟны иеибашьуаз ҳарԥарацәа, усҟантәи аамҭақәа рзы арезерв иахыԥхьаӡалаз. Ус рхы аадырԥшит 2001 шықәсазы Кәыдри имҩаԥысуаз аибашьратә хҭысқәа раангьы. Урҭ ахҭысқәа ирыдҳәалоуп анаҩстәи ҳҭыхрақәагьы. Имҩаԥысуаз ахҭысқәа Кәыдрытәи аиҳәааҿы, уи зегьы Аԥсны еицырдыруа ахҭысуп. Ишыжәдыруа еиԥш, уи аамҭазын жәларбжьаратәи атеррористцәа рхеидкыла Пантитәи аущелье Қырҭтәыла аҟынтәи хықәкыс ишьҭыхны Аԥсныҟа аҳәаақәа ирхысны Аԥсны иалалеит. Уи аамҭазын ҳаҷкәынцәа арра иҟаз зегь раԥхьаӡа иргыланы, адҵа атәылахьчара аминистррантәи анҳау, убри издыруеит, изныкала аамҭа мгаӡакәа, аамҭа ҳцәмырӡӡакәа, ҳҽеиҿкааны, зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷқәа ҳаманы, дара ҳарҿагылеит. Усҟан арра маҵура иахысуаз акәылӡтәы техника аҟны. И внизу два огня. Я говорю, сразу понял, подбили, говорю. И он, значит, летел, а он ещё, значит, горел. Но ты не знал, что это ООНовцы? Нет, откуда я, вот так боком, тихо, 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 вот так, ага. Она, значит, вот так боком пошёл, боком, тихо, тихо. Он почти бы, как сказать, как бы приземлился на эту высоту. Отсюда прямой наводкой били мешком. Чтобы я контролировал вот это, какой-то определённый участок. Пехоте давал, да, это? Ага, я отсюда. Да, конечно. А если Катя, она 8 лет, она и так и продолжается. Они гуляли здесь? Они гуляют. Они гуляют. Потому что они эти места знают. Они зашли сюда. Сейчас вот здесь, ну, кто они? Здесь это сами сванские жители. Они используют местных. Фазылбеи, абра шәтәеижьҭеи иҵуеи, аҷкәынцәа, шәареи? Ара вот амза 3 рзы иналагари? Аха уи аԥхьаҟагьы 17 мшы ара аҩада иҵегьы иҳараны. Уажәы шәыҷкәынцәа ргәалаҟара шԥаҟоу? Уажәы Рыҷкәынцәа ргәалаҟара зеиԥшым ыҟам. Аӷа даадәықәларгьы ианикылар шәықәгәыӷратә иҟоу? Без сомнений. Дара аекипажқәа иахьызбо ала ажәытәтәиқәагьы ааз ыҟоуп убырҭ. Ажәытәтәи ааз ыҟоуп, иахьагьы ар ихысу ыҟоуп, срықәгәыӷуеит, ргәалаҟазара бзиоуп, аҷкәынцәа бзиоуп, атехника бзиа рбоит, агәымшәара рымоуп, афырхаҵара аадырԥшуеит, абас иҟазароуп ҳаҷкәынцәа. Дара рылоуп иахьа сгәы шьҭыҵынгьы злаҟоу, аишәахәаргьы зегьы. Атанкоуп, атанкоуп, атанкоуп иҳамоу, атанкоуп ҳгәыӷра, атанкоуп ҳаҩны, атанк аҿы иԥышәо ахаҵа дфырхаҵоуп, афырхаҵа дахьыҟоу ишәарҭам Аԥсны. Армян там нет. Аҿар ара иҟоу зегьы, нас, ар иахысыз ҵыԥхцәа, урҭгьы ара иҟоуп, сынтәа, нас, изхазго, еиҳарак аҿар роуп иҟоу. Ҩымз, нас, ар иҟоуижьҭеи ҩымз ҵуеит уажәшьҭа. Аха ирдыруа, аиаша азыҳәан, имаҷӡам. Хәыҷык иҵегь дырбазар, ари Урыстәыла, нас, фымз ирҿуп ахәгьы-шынгьы рҵара. Абарҭ абра ҩымз ирдыруа, егьырҭ фымз шықәсык ирдыруа иаҟароуп ҳәа убас иуԥхьаӡаратәы ауп. Изнакала ари аҩыза ахҭыс аныҟала, ара аӡәгьы шәааи, шәнеироуп, шәааироуп, абри шәадгылоуп ҳәа аӡәгьы ус адҵа аӡәгьы иримҭаӡеит. Ишраҳаз еиԥш, лымҳаҭас шроуз еиԥш, арҭ аибашьра иалахәыз аҷкәынцәа роуп, усҟантәи аамҭазын, иахьатәгьы аамҭазын арезервистцәа ҳәа ҳзышьҭаз ауп аҷкәынцәа. Абра ижәбо аҷкәынцәа ари аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа, абас иаҳҳәозар, аџьабаа аамҭа аныҟаз изхызгаз роуп. Ртехника ахьыҟаз, ихцатәыз, ари боевое слаживание, призывгьы ҳәа уи акызаҵәык акы аҭахӡамызт, арҭ зегьы иара аибашьра аус здыруаз ауаа роуп, изнакала ихаҭахыз аҭыԥ аҿы ахәыҷқәа инеины ирывагыланы, иаҳҳәозар, нас дара рнапы аҵаҟаҿы иааганы, рхы шымҩаԥыргаша, иҟарҵаша, абра ижәбоит, БМП-2 ҳәа ҳзышьҭоу, вот, ижәбоит, абра ахысга аснариадқәа аиҵаҵара иаҿуп, уа аҿаргьы рыдгылоуп, абас ауп, абри ауп, исгәаланаршәо абри ауп. Аиеи, саргьы аефир ианазсырхиозгьы, исгәалашәеит, иара аибашьра аамҭа азыҳәангьы убар иҭаҳхуаз акадрқәа, нас уи ашьҭахь иаҳҩыз ашәҟәы, Акәылӡы иалху ауаа, нас абарҭ хаҭа-хаҭала саргьы издыруа роуп, Фазылбеи, уара унапаҵаҟа иҟаз. Кәыдрытәи аҩхаа аҟны, иара макьана Акәылӡы техника ухы иаурхәартә усҵәҟьа аҭагылазаашьа мнеит ҳәа сыҟоуп, да, 2001 шықәсазы. Избан? Ҳхы иаҳархәон, уи аԥхьаҟагьы Лаҭанҭа ҳарцәоз аамҭазын, иара Лаҭанҭа ҳарцәа аамышьҭахьгьы абри ахҭысқәа ҟалаанӡа мызкы аԥхьаҟагьы убри Лаҭа анаҩсан аҳәаа усҟантәи разграничение ҳәа иҳамаз алиниаҿы аҷкәынцәа уахи-ҽынлагьы, абас иаҳҳәозар, аԥшыхәра мҩаԥызгоз сыҷкәынцәагьы убра Акәылӡтәы техника рыманы, убра егьырҭ аруаа ирывагыланы, руал ԥшьаны нарыгӡон, инаҳагӡон ҳаԥхьаҟа игылаз аус. Сегодня в резерве, которые есть танкисты, все прошли через школу Фазлыбея Авидзбы. Во веки веков праздник народный людей из брони, день бронетанковых войск. Знамя победы с честью несли Кавказа сыны, танкисты Апсны, Отсоу, Кенгуру, с боями к победе пришли. За танкистов Апсны. Эту песню Афырхаҵара иахылҿиаауеит имԥсуа, имыӡуа ажәа. Ажәа иахылҿиаауеит ашәа. Аԥсуа танкистцәа ирызкны иеихьеит имаҷымкәа ашәақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Фазлыбеи Аҩӡба хаҭала иара ифырхаҵара иазку ашәагьы. Урҭ рҩышьа, рырҿиашьа, раарԥшра иазкын анаҩстәи ҳҭыхрақәагьы. Абаталион шьақәгылеит зегьы ақырҭцәа иҳарҭаз атехникала. Дара роуп абџьар ҳазҭаз, абас в кавычках так уҳәозар, уи атрофеи иаҳгозгьы еиҭа ишьақәыргылатәын, избан акәзар, хәыҷык ааха иуан, иаҳгаразын, аҷкәынцәа ихыргоз ааха иуан. Убри аҟынтәи аҷкәынцәа атехникахь иааиуаз рџьабаа даараӡа ирацәоуп. Избан акәзар, иара атехника иацу аџьабаа, аџьабаа мацара иара аибашьраҿы акәымкәа, башагьы иахьагьы аамҭаҿы атехника уақәтәаразын иацу аџьабаа даараӡа ирацәоуп, акы урҵәироуп, акы урххароуп, акы амхроуп, акы ауҭароуп, акы уԥсахроуп, еицырҳәақәо, еицыԥшқәоу даараӡа ирацәоуп. Убри аганахьала аҷкәынцәа абаталион аҿы абас зҽеидызкылоз, ари дидыруан, ари дидгылеит, егьи дидыруан, ари дивагылеит зҳәаз еиԥш, абас ҳбаталион, аиаша шәасҳәап, даараӡа гәдурала срықәгәыӷуан, иахьа сгәы ирдунгьы, рылагьы сыҽхәоит, аиаша шәасҳәап. Хымԥада. Да. Нас абри шәара шәеидгылара, шәықәԥара, шәеибашьра, шәфырхаҵара иахылҿиааз ашәақәа, ари гәадуроуп шәара шәзы. Иашоуп. Аибашьра иалиаауан ашәақәа, иҟамыз акы ыҟаӡам. Абар, ҳпатриарх, аибашьра ҟалаанӡагьы ҳпатриарх дуӡӡа, ҳмузыкант, ашәақәа ԥызҵәоз, Костиа Антон-иԥа Ченгелиа, ари аибашьрангьы ашәа ԥырҵәоит, иахьа изыԥсоз, ашәа ҳазыӡоз, аиааира ашәа иаԥҵаз. Ҽнак зны Антон-иԥа са ҳанеиқәшәаз, уара абри ахәыҷқәа арра иаҳаԥхьо ҳалагеит. Абас абаталион аҿы иҳамоу аҷкәынцәа аурыс бызшәоуп иаҳҳәо, строевой песни ҳәа ҳамҳәои, ршьаҿа еиқәшәаны, еивагыланы ианцо ашәа ирҳәо, уигьы гәышьҭыхгоуп, шәаԥшӡак, шәахак. Проблема ааӡам, иҳәеит. Адырҩаҽны Теренти Ҷантиа дареи сызнеит ачаст архәҭа ахьыҟаз аҿы. Еиҳаҩын, иаргьы игәаԥхеит, астрой аҟны ршьаҿа иақәыршәаны егьин ус иаланыҟәон. Абарҭ апраздникқәа анрымоугьы иакәшан ачаст аҩнуҵҟа, атанк ауп, атанк ауп ҳәа. Даара ибзианы иҟан. Аҷкәынцәа ибзианы ашәа зҳәақәоз, уара, аӡәы Нихагба ак иоумҳәози, даҽакы. Хатаб ҳәа иаҳәон. А? Хатаб. Хатаб ҳәа иеиҳәон. Уи абжьы имаз аума иман, асоло аниҳәалак, цәгьала ибзианы инсгәаԥха, рҳәашьа ансгәаԥха, нас иҵегь сыҩында сгәахәт. Уажәраанӡа Фазылбегьы шәаргьы зыӡбахә шәҳәаз ашәа, уажәшьҭа азыӡырҩцәагь даара гәаҳәа рымазар акәхап, уи ираҳахьақәеит, ииашоуп, аха ҳаиҭазыӡырҩып. Агаҿа ихәмаруаз илакәу ахьымра, ӡиасқәа амҩан абжьала иԥшьоуп, бџьарла еибыҭан ҽынлаз уахынлаз, ага иахыкны ҳтанкқәа ҷаԥшьоит. Атанкоуп, атанкоуп, атанкоуп иҳамоу, атанкоуп ҳгәыӷра, атанкоуп ҳаҩнап. Атанк аҿы иԥышәо ахаҵа дфырхаҵоуп, афырхаҵа дахьыҟоу ишәарҭам Аԥсноуп. Баша уазхәыцуеит аӷа Нарҭ ртәыла, дарбан иузҭо уа узыҳәан ишам? Аԥсуа танкистцәа сцоит ишьҭагыла, ргәаҵаҿ инықәны аԥсацәа ршьа. Атанкоуп, атанкоуп, атанкоуп иҳамоу, атанкоуп ҳгәыӷра, атанкоуп ҳаҩны. Атанк аҿы иԥышәо ахаҵа дфырхаҵоуп, афырхаҵа дахьыҟоу ишәарҭам Аԥсны. Аибашьра аамҭазын мрагыларахьтәи ахьӡеиҳархәҭақәа даараӡа аџьабаа рыхҭыргон, архәҭагьы уҳәаргьы, ари, ишԥасҳәари, хәыҷык иҳаракны иаҳҳәозаргьы ҟалап, избан акәзар, архәҭақәа абџьарла еиқәшәазароуп. Абџьарла еиқәшәангьы уахь ус иҟаӡамызт, амацәаз иҭакын. Аха аԥсуа дахьыгәлоугьы даԥсыуоуп, дахьыҟазаалакгьы дызҭагылоу аамҭазын иара ихаҭаху игәаӷь ааирԥшуеит, аҷкәынцәа мрагылара инхоз аҷкәынцәа еивагыланы ргәаӷь аарԥшны, аӷа иҿагыланы, гәышԥыла мацарагьы уагьы атанкқәа ргон. Иҟан аамҭагьы убас, ҳара ҳаасҭагьы уахь атанклагьы абас хыԥхьаӡарала иаҳагьы ирацәаны инроуаз аамҭазы ыҟан, аха аибашьра еибашьроуп, акы амина иахаԥшәоит, акы амца ақәоит, уи усоуп ишыҟало, аха уа иаадырԥшыз афырхаҵа иара аекипаж, «Атигр», «Тигр» екипаж мацара иаадырԥшыз, аригьы даараӡа ҭоурых дуӡӡоуп, фырхаҵара мҩоуп, иахьатәи аҿаргьы абас есымша исҳәоит, изҿыԥшыша аибашьра ахҭысқәа афырхацәа ирацәаҩны иҳамоуп. Ишԥаҟалеи Фазылбеи Аҩӡба изкыз ашәа аира? Ҳаишьцылт, бзиа ҳаибабеит, адунеи ана апианино рымаӡамызт, апианино, сара спианино аҩны ҩба сыман, акы еихәҳаны убрахь инаагеит, аҟәардә нацҵаны, нас атанкистцәа рахь. Убра сшаҿыз, сшаҿыз, ари Теренти Ҷаниагьы саргьы ҳнеилацәҟәын, егьин, уара, ажелезо ахала, еихаӡа ахалагьы азыҟаҵаӡом, командирс иамоу иоуп аԥсы хазҵо, убри ашәак изызҩыр сҭахуп, уара ушԥахәаԥшуа ажәақәа рзыҳәан сҳәан. Ажәақәа роуп, сара уаҳа занааҭс уаҳагь сымаӡам, иҳәеит. Ажәақәа узызҩуеит, иара дыԥсоуп, иҳәеит. Убри аҟнытә иҳәан, Теренти иацы ажәа еибаҩӡомызт, ҳа ҳаиҩызцәоуп, ажәытәан аахыс иаҳаҩит. Абарҭ ашәақәа иҳаҳауаз зегьы, арҭ зегьы гәышьҭыхгоуп. Арҭ ҳара уаҵәы ҳҟамлар ҟалоит, аха абарҭ, сажәа хәыҷык ихьанҭазар ҟалап, аха саҭашәымҵан, абри ҳашьҭахьҟа иаанхо ҭаарыхны абас иҟоуп. Иахьа абас апатриарх ҳҳәозар, атанкистцәа рзын ииҩхьоу, иара аибашьра иаркны ииҩуа, иахьа атанкист иҷкәын Артиом, ақәыԥш, акомпозитор қәыԥш иаԥиҵо ашәақәа, арҭ ҳазегьы ҳзын, аиаша шәасҳәоит, даараӡа гәышьҭыхгоуп. Катиа, вот, баргьы раԥхьа ашәҟәы анҭбыжьуаз аамҭазын, афильмқәа шаҟа ҭбыжьхьазеи! Аиаша шәасҳәоит, са убриаҟара гәдурула исыдыскылеит, избан акәзар, ҳахьыӡ зҳәаша аҭаарых, Аԥсны аҭаарых зҳәаша аҷкәынцәа фырхаҵара иаадырԥшыз, ҳашьҭахьҟа ишаанхо агәра ганы сыҟоуп. Иахьагьы еиҭа сгәы иацланы убриаҟара иазҳауеит, иахьа иҳаҵагылоу аҿар, аҿар зысҳәо, уажәы Артиом раԥхьа дыргыланы абас исҳәоит, абас ухы-угәы-уԥсы аҟынӡа иааганы, уаб ихигаз, уҩыза ихигаз, афырхацәа ирхыргаз, абарҭ рыӡбахә зҳәо, абас ашәақәа рыла, аҿар зызҳауа рылааӡараҿы ҳазын даараӡа акраҵанакуеит, иахәҭоуп, абас егьахәҭоуп абри аҩыза ашәақәа аира, иаԥсоуп ҳаҷкәынцәа, хьӡи-ԥшеи рыгымкәа, аԥсҭазаараҿы иҟоу зегьы иаланыҳәаны Анцәа иҟаиҵааит. С доблестной честью по нашим полям, мудростью тигра крушили врага в боях. Как подавляли точки врага, на бой вдохновляла родная земля. Первый наш танк мы добыли в бою, держа оборону оскалом клыков на Красном мосту. И этот день во веки веков. Праздник народный людей из брони, день бронетанковых войск. Знамя Победы с честью несли Кавказа сыны, танкисты Апсны, Отсоу, Кенгуру, с боями к победе пришли. За танкистов Апсны эту песню пою. Аԥсны афырхаҵа Фазлыбеи Аҩӡба Аԥсны Жәлар Реизара афбатәи ааԥхьаран ддепутатын. Уи напхгара аиҭон атәылахьчареи амилаҭ шәарҭадареи ркомитет. Иара убас уи дыҟан апарламент бжьаратәии адәныҟатәии аимадарақәа ркомитет алахәылас. Наш герой Абхазии, полковник Авидзба Фазлы Елизберович, возглавлял комитет обороны в нашем парламенте прежнем. Многое сделал для того, чтобы в законодательном плане для военнослужащих и для тех, кто ушёл на пенсию. Мне пришлось с ним ездить и в Турецкую республику, и в Донецкую народную республику по взаимодействию с ветеранскими организациями. И там он мог проявить в беседах, в общении с высокими уровнями чиновниками в народно-дипломатическом языке, мог находить общий язык со всеми, с кем бы он ни общался. День признания независимости Республики Абхазия со стороны Донецкой Республики — это для нас дружественный шаг в укреплении нашей дружбы. Депутатс дахьынӡааз, даара ирацәаны ақыҭа дацхрааит. Мҩоума, ӡума, инапы хигон. Ацҳақәагьы, ишыжәдыр еиԥш, амш цәгьақәа аныҟаз ацҳақәа ԥхыӡны иантәын, убраагьы ибзоура ӷәӷәаны иалан. Фазлыбеи Аҩӡба аибашьраангьы, аҭынч ԥсҭазаараангьы иааирԥшит иажәа иус ишеимадоу, иажәа дшаԥшәымоу. Уи иажәа ианакәзаалакгьы игәаҟынтә иаауеит. Ари анҵамҭа ҟаҵан Кәыдрытәи аҩхаа инагӡаны ахы инақәиҭыртә, Аԥсны ахьыԥшымра анаиу ашьҭахь 2008 шықәсазы. Аԥсны афырхаҵа иҳәоит, арҭ аҩ-хҭыск ҳара ҳҭоурых аҿы рҵакы. Абарҭ зегьы ихаданы сыԥсҭазаараҿы иаанхоит. Абарҭ ахҭысқәагьы даараӡа сгәалаҟазаара шьҭырхуеит. Избан акәзар, ари ҳзызԥшыз, акыр шықәсақәа рацәаӡаны ҳзызԥшыз ахҭысқәа, иахьа сынтәа иаҳԥылаз ахҭысқәа ҳзызԥшыз хҭысуп. Ара ҳзызԥшыз ҳа ҳнапы ҳшьапы еиқәҵаны ҳазԥшӡамызт. Ара ҳажәлар зегьы кыр шықәсала ирацәаӡаны иазықәԥон ари иахьатәи иҳамаз, иҳауаз аиааира, ахьыԥшымра, ҳаԥсадгьыл Аԥсны ахы инаркны аҵыхәанӡа абас иҭацәны, ҳхы ҳақәиҭны абас иҟалара азын иазықәԥоз ҳаҷкәынцәа ирацәаҩны, ҳаҳәшьцәа ирацәаҩӡаны, даараӡа зхы зқәырҵаз, иахьа ҳгәы шьҭызхуа рыгәҭакы ахьынагӡо. Иааиуа ашықәсқәа избарц ирзеиӷьасшьо суаажәлар, сыԥсадгьыл зегьы еидкыланы иуҳәозар, аҭынчра, еибашьра уаҳа иҟамло, ҳаԥсадгьыл иахьа иамоу аиааира, ахақәиҭра, ахьыԥшымра, абри наунагӡа ишырҳәо еиԥш, ишаҳҭаху еиԥш иманшәаланы, аԥсҭазаараҿы иманшәаланы иҟаларц. Аԥсны афырхаҵа Фазлыбеи Аҩӡба дҭаацәароуп, ҩыџьа аԥҳацәеи иҷкәыни ирызҳауеит, дабдууп, насыԥ змоу уаҩуп. Ааигәа Фазлыбеи Елизбер-иԥа ихыҵит 60 шықәса. Уи ииубилеитә мшы инақәыршәаны Аԥсны Ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьым иусԥҟала ианаршьеит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аԥсҭазаара аԥышәара имоу, аибашьра аԥышәара изааннажьыз егьи, аҿар рааӡара инеиԥынкыланы 10-15 шықәса арра ахәҭатә арра ахәҭатә еиҳабыс, командирс аҟалара, уи акыр иаԥсоу усуп. Иҟаиҵашагьы макьана имаҷӡам, гәыкала идсныҳәалоит имшира, ҽаанбзиала, дгәырӷьаҵәа Анцәа днеижьҭеи. Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихы инаҷыданы, Фазлыбеи Аҩӡба ианашьоуп имаҷымкәа иҵегь аорденқәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿ Донецки Аахыҵ Уаԥстәылеи реиҩызара аорденқәа, хыԥхьаӡара рацәала амедальқәа, аҳаҭыртә шәҟәқәа. Фазлыбеи Аҩӡба иаԥхьаҟа макьана дзыхьӡаша аусқәа рацәоуп, изеиӷьаҳшьоит аихьӡарақәа, ақәҿиарақәа, агәабзиара наӡа. Во веки веков праздник народный людей из брони, день бронетанковых войск. Знамя Победы с честью несли Кавказа сыны, танкисты Апсны, Отсоу, Кенгуру, с боями к победе пришли. За танкистов Апсны. Эту песню